Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 25 September 2021. Batang berita. Pengawa negapka raban nyelai pendiau OKU di negeri tu begunaka saup kerejasama ari mayuh ejensi bekaul. Menteri Pengintu Pendiau Pengelantang Komuniti Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah nengah program Workshop OKU Empowerment, Voices to be Heard, opis menteri iya bulih penerang ke beguna dikena meri sukung ngagai raban OKU tu. Okey, daripada sebenarnya 300 ya luahan hati tadi dan kemudiannya di-compartmentalize mengikut trust-trust yang telah ditetapkan. Ada yang memang dapat kita lakukan dalam jangka masa yang pendek ini. Ada yang perlu masa, kita perlu berkolaborasi dengan jabatan ataupun kementerian yang berkaitan. Dan sudah sampai masa dan ketikanya kita memperkasakan OKU dengan iaitu teamwork, bekerjasama supaya apa yang kita berikan itu bersifat iaitu bersepadu, holistik dan juga ianya adalah sustainable dan bersifat jangka panjang. Ya. Datuk Seri Fatimah madah munyinya ngagai pemberita pengudah nutup program workshop OKU Empowerment Voices to be Heard ba Damai Beach Resort di Kuching kemari. Nangkan kenya Chairman Gerempung Orang Buta Malaysia Pampang Sarawak, Isak Ngau ke mega bisi ngulu licha nya madah, ia ngarap ke raban upis menteri berunding ke perkara ke ulih mantu raban OKU awak ke sidak boleh penghidup ke lebih terjamin dudi hari. Selepas bengkel ni memang sesuatu yang baiklah untuk golongan OKU khususnya, sebab kita menyampaikan segala apa yang kita nak lah, merujuk kepada pelan strategik yang telah dilakukan oleh pihak kerajaan. Jadi harapan saya supaya apa yang kita bagi hari ini akan diambil tindakan seterusnya oleh pihak kementerian lah, demi kehidupan yang lebih baik untuk OKU pada masa akan datang. Pihak mega Presiden Kuching Spinal Injuries Association Jimmy Siang ke mega belak ngulu licanya ngarap ke semua sebana ke udah dibantai ke sidak maya licanya uliah diputar. Dalam bengkel ni contohlah kami yang berkursi roda ni, kami boleh meluahkan apa yang belum di, contohlah kami mengalami masalah tempat parking, tandas bila pergi shopping komplek, selalunya tandas pun masalah untuk kami. Ada tandas pun pakai cleaner supaya barang dia. Dan harapan saya pada khusus ini supaya apa yang kami luahkan kan dapat diimplementasikan. Itu je harapan kami lah. Khususnya kami yang kursi roda mengharap sangatlah. Berita udah tu. Menteri Pelajar Sains Enggau Pansik Teknologi Sarawak, Dato' Amar Michael Manyin Jawong, kemari bisi datai berjadi ke program Abas Ukas New Merdeka 2021 Pelilih Tebedu. Ia kemega adun Tebedu Madah, rakyat Sarawak patut berterima kasih ngagai ketuai dulu subak laban sida udah nentu ke menua tu nadai agi dipegai orang luar. Dato' Amar Michael Manyin megak ngelalau tuai komuniti enggau tuai rumah KMKK patut berjalai ke tanggung pengawak merik lalau ngagai rebak baru berumah panjai diri berkaul enggau cara new semangat patriotik ngagai benua. Nya alai yang merik puji ngagai raban unit komunikasi awam Sarawak UKAS laban udah ngatur programnya. Nampung isi berita. Di Bintulu, kelimpang merik bantu uniform Yayasan Sarawak megak bisik ngatur pengawak merik scholarship ngagai raban nembiak sekolah dikena mantuk sidak ketusah. Menteri Berupis Kepala Menteri Integriti Enggau Ombudsman Datuk Talib Zulpilip madah, pengawak merik scholarshipnya endang ungkup nembiak pupu bangsa di Sarawak. Kita ucap terima kasih Yayasan Sarawak dan kepada. Pengerusi Yayasan Sarawak dalam hal ini Yang Amat Berhormat Ketua Menteri sendiri, beliau telah menyatakan program-program bantuan dan scholarship akan diteruskan dan beliau sendiri semenjak mengambil alih sebagai Ketua Menteri telah mengubah perjanjian dan menambahkan dana Yayasan Sarawak. Iya mansutka pekara nya maya kelai nyuaka baucher uniform ari Yayasan Sarawak taun 2021 Dun Jepak ba Opis Pelilih Bintulu kemari. Urung 499 nembiak ari 13 buah sekula ba sitak Dun Jepak nerima bantu uniform sekula Yayasan Sarawak ke beungkus RM99,800. Adun Jepak nya mega madah nengah skim Yayasan Sarawak tu nadai orang dikelaung ari nerima bantu baik nya uniform tauka scholarship sekula. Kalau uniform perlu, ada uniform. Kalau scholarship perlu, ada scholarship. Harapan saya, anak-anak kita mengambil peluang untuk berjaya. Yayasan Sarawak adalah kepunyaan kita dan rakan kita. Ngalih ngagai pengawa bejadi ke Sarawak Adventure Challenge SAC 5.0 ti berambai ke jaku The Evolution Trail udah mujur dipenyadi ke Adun Serembu Miro Simuh bepalan ba Pasar Siniawan kemari. Miro ngari ke Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Sarawak Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madah SAC 5.0 deka diatur berengkah 7 November lalu pengawa ngeregister diri benung dibuka. Kenu ku iya, SAC endang dikena ngelaku ke lumba ekstrim ba negeri tu ungkup temuai luar nyengkaum peranak menua tu, pia mega lumba tu ulih nyadi pelasar pemadu manah endur mandang ke rampa pengeraja asal ke bisi di Sarawak. Ku Miro, penyikap SAC ketegal pandemik COVID-19 ukai mudah lalu Opis Menteri andal ngagai raban pengatur pengawa endang bisi peneleba nentuka pengelikun pemekit terjamin enggau nitihka atur pengawa standard SOP. Iya mega andal SAC deka nguna cara ke pemadu manah dikena ngelaku ke Sarawak enggau sitak Siniawan nengah dagang temuai lumba. Di Miri, Program Imunisasyen Nasional COVID-19 PICK ungkup nembiak umur 12 nyentuk 15 taun di bagi menua tu deka berengkah sertai sehari tu. Komiti Penyangga Penusah Bagi Menua JPBB Miri nengah sebengkah penerang media kena hari 4 tu tadi madah, pemutus tu digaga pengudah berandau enggau disetuju Opis Pelajar Pelilih PPD Miri, Subis enggau Baram begulai enggau Opis Pengerai Miri ke diatur kena hari 3 enggau hari 4 tu tadi. Pengawa meri tuchuk vaksin dipejalaika ba semua palan meri vaksin PPV perintah di Miri empu enggau PPV Klinik Pengerai ke udah ditetapka. Udah nya ungkup sekula ba menua pesisir, pengawa meri vaksin deka diatur ba PPV Klinik Pengerai sereta deka dipadahka udah tu. Nya alai apai indai tauka pengibun mesti nguluka anak sida sereta mai pom ke udah disain. Nembiak ke nadai sekula enggau sida ke beumur 12 nyentuk 15 taun ulih datai betuchuk vaksin chara datai kediri ngagai didini PPV perintah asal ukai ba menua pesisir. Lansa riput ninting hari COVID-19. JPBN Sarawak nengah sebengkah penerang media kemari madahka bisi 2,825 kes positif COVID-19 baru ditemu ba 35 pelilih ngujungka penyampau semua kes diatu nambah ngagai 193,434. Antara pelilih menua ke ngerikutka kes baru tu iya nya. Berebak enggau nya, JPBN Sarawak mega madahka bisi 14 kes pemati baru dirikodka kenyau 14 nyentuk 23 September 2021. Agi bekaul enggau berita COVID-19. JPBN Sarawak madahka 131 kluster agi ngerekai ba negeri tu lalu 10 ari kluster nya diperati bisi ngerikutka penambah kes baka ke ayan tu. JPBN Sarawak mega ngaga pemutus ngerah Atur Mindah Betagang Dipekul, PKPD, enggau ngemaduka PKPD baka ke ayan tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Leticia Kila enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube.